Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. ТӀебиатдин къанун тирвал, вахт санал акъвазнавач, са куьруьзни килиг тавуна ада виликди еримишзава. Идахъ галаз санал обществода, инсанрин уьмуьрдани дегишвилер, цӀийивилер кьиле физва, абурукай агьалияр массовый ва электронный информациядин такьатри хабардарни ийизва. Социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьяй виликди физвай, агалкьунар къазанмишзавай Сулейман-Стальский райондизни цӀийивилер, хъсан кӀвалахар, лишанлу вакъиаяр, мярекатар хас я. ИкӀ, райондин сайтда кхьизвайвал, алатай гьафтеда Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин актовый залда Йисан муаллим 2018 республикадин конкурсдин муниципальный паюнин нетижаяр кьуниз талукьарнавай шадвилин мярекат кьиле фена. Ана муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, жавабдар маса юлдашри иштиракна. Конкурсда Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школадин сифтегьан классрин муаллим Диана Аликберова гъалиб хьана. Ада гила и конкурсдин зонадин паюна иштиракда Сулейман-Стальский райондин патай векилвалда. Муниципальный райондин руководстводин къайгъударвал себеб яз, эхиримжи йисара Кьасумхуьрел, ДаркӀуш-Къазмайрал, Чуьхверхуьрел, ЦӀийи посёлокда, Агъа СтӀалрин Къазмайрал, Эминхуьре, Вини СтӀалдал, Цумурдал рекьера ва куьчера асфальт цана, и кӀвалах давамни ийизва, кхьизва райондин сайтда. И йикъара Прогресс карханадин махсус бригадади Кьулан СтӀалрин хуьре Восточная куьчеда хъсанер аваз асфальт цана. Ноябрдин вацра райондин аялрин бахчайра Къизилдин зул лишандик кваз мярекатар кьиле тухузва. Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин, Кьулан СтӀалрин, Вини СтӀалрин, Агъа СтӀалрин Къазмайрин аялрин бахчайра Къизилдин зул мярекатрикай ва алатай жуьмя юкъуз райондин аялрин яратмишунрин кӀвале аялрин бахчайрин тербиячийри чпин гъилералди гьазурнавай кӀвалахриз къимет гунин выставкадикай, райондин школайра Кьуьчхуьр Саидан ва Етим Эминан яратмишунриз талукьарна тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Районда кьиле тухузвай мярекатрикай, жезвай цӀийивилерикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Алатай гьафтеда газетдин 69, 70 ва 71 лагьай нумраяр сад авуна 10 чин аваз акъуднава. Имни 13 лагьай ноябрдиз муниципальный райондин депутатрин собранидин кӀуьд лагьай сессиядин заседание кьиле финихъ ва анал важиблу решенияр, маса документар кьабулунихъ галаз алакъалу я. Кьилди къачуртӀа, заседанидал депутатри кьабулай 2018 лагьай йис ва 2019, 2020 лагьай йисарин пландин девирда Сулейман-Стальский район муниципальный райондин бюджетдин гьакъиндай 60 лагьай нумрадин ва муниципальный райондин лап хъсан гербинин эскиз гьазурунин рекьяй конкурс малумарнавайдан гьакъиндай 61 лагьай нумрадин решенияр, гьа решенидин положение газетдин чун рахазвай нумрада тамамвилелди ганва. Са тӀимил йикъар вилик райондиз Дагъустан Республикадин экологиядин ва тӀебиатдин ресурсар хуьнин министерстводин, Кьиблепатан районрин уртах управленидин, Экология К ва Эко обществайрин руководителарни кьилин пешекарар атанвай. Абурун иштираквал аваз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова райадминистрацияда райондин территорияр яшайишдин кӀеви амукьайрикай, зирзибилдикай михьи авунин месэладиз килигай совещание тухванай. Адан кӀвалахдикай кхьенвай макъалади газетдин сад лагьай чина еке чка кьунва. Чи район, адан хуьрер, кьилди къачуртӀа, ДаркӀуш-Къазмаярни тӀвар-ван авай алимралди, чӀехи дережайрин руководителралди, зурба пешекарралди машгьур я. Абурукай яз чавай Россиядин Федерациядин лайихлу архитектор, Россиядин архитектурадин илимрин академиядин ва рагъакӀидай патан уьлквейрин архитектурадин милли академиядин гьуьрметлу академик Керим Селимович Керимован тӀвар кьаз жеда. Мукьвара машгьур даркӀушвиди вичин уьмуьрдин 75 лагьай зулни къаршиламишна. Идаз талукь яз ДаркӀушрин юкьван школада академик Керим Селимовичан яратмишунрин выставка ачухнавай. Идакай газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, выставкада Керим Керимован 30-далай виниз яратмишунрин кӀвалахар эцигнавай. Абуруз тамашачийри еке интересни авуна. Октябрдин инкъилабдин 100 йис. И рубрикадик кваз Куьредин хабарар газетдин гьар са нумрада инкъилабдин къазанмишунрикай, ада инсанрин уьмуьр дибдай дегишарайдакай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни чи шаирри Октябрдин инкъилабдиз бахшна кхьенвай литературадин эсерар гузва. Чун рахазвай нумрада Улугъ Ятакьрин хуьруькай, Инкъилабдин йисара хуьре социальный рекьерай кьиле фейи дегишвилерикай, хуьруьнвияр савадлу хьуникай гегьеншдив суьгьбетзава. Октябрдин инкъилабдин рекьерик акатай гъетягъвилерикай яз макъалада тарихдин илимрин доктор АбутӀалиб Абилован, Дагъустан Республикадин юстициядин министрвиле кӀвалах авур Къагьир Фаталиеван, РСФСР-дин Верховный судда, Азербайжандин ва Дагъустандин прокуратурайра кӀвалах авур Куькуьл Гьабибован ва масабурун тӀварарни кьунва. Малум тирвал, алай йисуз Дагъустандин литературадин бине эциг авайбурукай сад тир Кьуьчхуьр Саидан 250 йис тамам жезва. Идаз талукь яз Бугъдатепе хуьре ва Дербент шегьерда кьиле фейи мярекатрикай кхьенвай макъаладини Куьредин хабарар газетда тайин чка кьунва. Адай якъин жезвайвал, и мярекатра муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова ва райондин яратмишдай интеллигенциядин векилри иштиракна. Алай йисан октябрдин вацралай эгечӀна жегьилар армиядин жергейриз рекье тунин зулун призыв башламиш хьанва. Ам 30 лагьай декабрдалди давам жеда. Газетда кхьизвайвал, мукьвара призывникрин кьве десте къуллугъиз армиядин рекье тунва. Пуд лагьай десте 21 лагьай ноябрдиз рекье твада. Идалайни гъейри, Кьасумхуьрел кардик квай Сулейман-Стальский ва Кьурагь районрин уртах военный комиссариатди жегьилар контрактдин икьрардин бинедаллаз къуллугъ ийиз ва военный училищера кӀелиз ракъурунин жигьетдайни кӀвалах тухузва. Хуьрерин территорияр мягькемдаказ вилик тухун тӀвар алай федеральный программадин бинедаллаз Кьулан СтӀалрин хуьре фельдшервилинни акушервилин пунктунин дарамат эцигзава. Газетда кхьизвайвал, и йикъара нубатдин сеферда муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов райадминистрациядин са жерге къуллугъчийрини галаз ФАП эцигзавай чкадал фена, анал тухванвай кӀвалахрихъ галаз мукьувай таниш хьана. Кьуд кӀваликай ва дегьлиздикай ибарат тир дарамат 2018 лагьай йисуз эцигна акьалтӀарда ва ишлемишиз вахкуда. Райондин сайтдай Спортдин хабарар, Эдебиятдин кимел, Куьн патал, аялар рубрикайрик кваз ганвай материалри, куьруь хабаррин малуматрини Куьредин хабарар газетда тайин чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 46 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильева сад лагьай сефер яз агьалияр кьабулна. Гуьруьшда агьалийри винел акъудай вири месэлайрин гьакъиндай ада министерствайрин ва ведомствайрин чӀехибуруз тапшуругъар гана. Абур кьилиз акъудзавай гьал вичин кьетӀен гуьзчивилик жедайди къейдна. Кьасумхуьруьн кьилихъ Кьурагьиз физвай рекьин къерехда инкъилабчи Къазимегьмед Агъасиеваз эцигнавай гуьмбет чӀуру гьалда аваз гзаф йисар тир. Газетда хабар гузвайвал, Сулейман-Стальский райондин администрацияди мукьвара гуьмбет ремонт хъувуна, къайдадиз хкана ва Октябрдин инкъилабдин 100 йисан юбилейдин серенжемрин сергьятра аваз ам ачух хъувуна. Чи уьлкведа гьар йисуз 19 лагьай ноябрдиз ракетайрин, кьуршунринни артиллериядин югъ къейд ийизва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, и югъ Сталинграддин женгер себеб яз арадал атайди я. Фашистрихъ галаз чӀугвазвай дяведа артиллериядин кьетӀен лайихлувилер къейд авунин мураддалди 1944 лагьай йисан 21 лагьай октябрдиз СССР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди артиллериядин югъ сувар яз тайинарнай, кхьизва макъалада. 2018 лагьай йисуз лезгийрин чӀехи арифдар, шаир, Самур округдин къази ва Дагъустанда сиясатдин рекьяй зурба векил хьайи, лезги халкь Урусатдин къаюмвилик хьунин пад хвейиди тир Ахцегь Мирзеалидин 250 йис ва Дагъустандин имам Шамила Ахцегьрин къене элкъуьрна кьунин 170 йис тамам жезва. И вакъиайриз талукь яз шаир Арбен Къардаша Ахцегь Мирзеалидин геж муьгьуьббат драма кхьенва. Адай са чӀук Лезги газетдин чун рахазвай нумрада ганва. Эсерда 70 йис хьанвай арифдар Ахцегьрин къеледин комендант, полковник Ротан рушал жегьил Линдал ашукь хьуникай ихтилат физва. Лезги газетда Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильев Махачкъалада кьиле фейи хуьруьн майишатдин ярмаркадиз, гьакӀни ам Сад тир Россия политический партиядин кьилин советдин председатель Борис Гризловахъ галаз санал Дагдизель заводдиз мугьман хьайидакай, Дербентда кардик квай дуьньядин культурайрин ва динрин тарихдин музейда гьамишалугъ яз Санкт-Петербургдин динрин тарихдин госмузейдин векилхана ачухнавайдакай, Махачкъалада Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай Милли библиотекада Дагъустандин радиодин 90 йис тамам хьуниз талукьарнавай чӀехи мярекат кьиле фейидакайни хабар гузва. Кьулан СтӀалрин хуьряй тир отставкада авай полициядин подполковник Абдуллатиф Пирисмаилован тӀвар неинки Сулейман-Стальский районда, гьакӀ адалай яргъарани гзафбуруз хъсандиз таниш я. Ада яргъал йисара къенепатан крарин органра, кьилди къачуртӀа, Сулейман-Стальский РОВД-дин начальниквиле, Дагъустан Республикадин МВД-дин следственный управленидин начальникдин заместителвиле, Кеферпатан Кавказдин ракьун рекьерин къенепатан крарин Махачкъаладин отделенидин начальниквиле кӀвалахна. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада адакай ганвай гегьенш макъаладай якъин жезвайвал, Абдуллатиф Пирисмаилова и йикъара, 22 лагьай ноябрдиз, вичин 85 йис тамам хьунин юбилейни къейд ийида. Абдулгьафиз Исмаилов чи республикада вичихъ кьетӀен хатӀ ва бажарагъ авай журналистрикай сад я. «Лезги газетдин» чинра ада халкьдин тӀал алай месэлайрикай, гьахъсузвилерикай итижлу макъалаяр кхьизва, абур кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулни ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Абдулгьафиз Исмаилова «Чинебан яракь» кьил алаз кхьенвай, ругуд лагьай чин тамамвилелди кьунвай макъалада коррупциядихъ галаз алакъалу месэладай, гьа и коррупция себеб яз Чубайс, Березовский, Ходорковский, Гусинский хьтин олигархри ватандиз, халкьдиз инад кьуникай вичин фикирар лугьузва. Гьар гьафтеда 16 чин аваз республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетда» метлеблу материалар, хабарар мадни ава. Абурукай язавай журналист Надет Велиевади Махачкъала шегьерда кардик квай «Панацея» поликлиникадин кӀвалахдикай, мухбир Мурад Селимова къадим Дербент шегьердин тарихдикай, Къурушринни Мацарин къизилдин мядендикай кхьенвай макъалайрин, Рамазан Велибегован, Нурудин Насруллаеван, Азедин Эсетован ва Ражадуллагь Салманован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахун алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.